les morts. J'étais au cimetière et j'y rêvais un soir, regardant les tombeaux et les croix de bois noir et tous les noms gravés, noms de cendres humaines. Je marchais au milieu de deux files de morts, songeant que je sentais seul, entre tous ces corps, un cœur dans la poitrine et du sang dans les veines. Je me disais, chacun sous ses tertres verts, quelques francs qu'il baisait et que rongent les vers. Une perle, une fleur qui part et sa demeure. Quels yeux n'ont à leur tour versé des pleurs d'adieu. Nous ne savons pas tous comment on rit, mais, grand Dieu, nous savons bien tous comment on pleure. C'est donc ici que vont les trésors des maisons. Le père aux cheveux blancs, l'enfant aux cheveux blonds, la jeune femme folle et rose encore la veille. Nous avons tous quelqu'un qui manque sous nos toits, un visage qui manque à nos yeux, une voix qui nous vibrait au cœur et manque à notre oreille. Que deviennent ces morts, m'écriai-je. Beau ciel, s'en vont-ils voir Jésus, Marie et Gabriel? Ont-ils l'habit de lin avec la palme verte? Sont-ils dans des cités de vapeur et de feu? Montre-moi ces cités. Saint des saints, Seigneur Dieu, laissez-en la porte entr'ouverte. Le ciel resta voilé. Que deviennent les morts? Dis-je au tombeau. Je vis dans les fosses, alors, des chairs aux mille vers font des festins profanes, de longs squelettes creux, des corps de marbre blanc, de la poussière d'homme, et je crus, en tremblant, lire le mot néant écrit sur tous les crânes. J'entendis une voix atroce dans mon cœur, la voix qui fait pâlir, la voix qui dit malheur. C'était la voix du doute, et, les yeux vers la terre, j'écoutais, je sentais de longs frissons d'effroi. J'étais épouvanté, et mon corps était froid, comme les corps du cimetière. Je disais, les morts n'ont que la tombe glacée. Nul n'est dans ce ciel vide. Et, dans leur trou profond, nul désir, nulle pensée n'éclose sous leur front. Ces cerveaux s'en allant en poussière, ce sont les cadavres de leurs pensées. Dans un cercueil étroit qui les presse un instant, mais où, chaque journée, ils tiennent moins de place, sous un linceul cousu qui recouvre leur face, et dormant d'un sommeil où nul rêve ne passe, ils restent là toujours couchés dans leur néant. La tombe est leur maison, c'est la maison muette, où l'on n'entend ni pas, ni mouvement, ni voix, la maison sans soleil, aux murs sombres et froids, la maison, le lit est un cercueil de bois, et dont le maître est un squelette. Dans cette maison-là, point d'amour enchanté, point de femmes aux doux yeux qui viennent charmer l'heure, de mères qui vous plaignent, et, si vous souffrez, pleurent. C'est horrible, et pourtant c'est la seule demeure que l'on doit habiter toute une éternité. Les morts sont là gisant, tous raides dans leur bière, immobiles, les bras collés au corps et droits, couchés comme ils l'étaient le jour de leur convoi. Nul jamais, une fois dans un siècle, une fois, ne s'est retourné sous sa pierre. Ils ont les os disjoints et l'orbite béant, un crâne au large trou, des dents sans lèvres roses, des membres dont la chair tombe et se décompose. Être à part, sans nom, ils sont plus qu'une chose, moins qu'un homme. Ce sont les hommes du néant.
Devant ces morts portant passé, tous détenus, un squelette eut un cœur, eut un cerveau pensant, des rayons dans les yeux et sur son front puissant. C'est un roi détrôné, saluant en passant, respect aux puissances déchues. Oh, pensez qu'on ira dormir parmi ces morts, qu'on aura ses os nus, cette forme incomplète. Oh, sentir, en touchant ses membres, que son corps n'est qu'un masque de chair posé sur un squelette. C'est à pleurer de rage, à pâlir, à trembler. Le néant, c'est hideux. Quoi? Rester insensible? Si les morts un instant pouvaient penser, parler, tous, en jetant des cris horribles. Tous diraient « Oh, du bruit, du mouvement, de l'air. Grâce, un homme, un démon, un Dieu qui me délivre. Oh, par pitié, plutôt que le néant, l'enfer, les grincements de dents. Souffrir, au moins c'est vivre. Plus de sommeil de plomb, plus de sépulcres noirs. Du jour à flot, c'est du jour que j'implore. Fût-ce les feux d'enfer que mes yeux devraient voir, ce serait la lumière encore. Mais la nuit était belle à ravir des poètes, et ce n'était là-haut que brillants et paillettes. 1000 étoiles luisaient, et, prophètes des cieux, annonçaient l'âme et Dieu dans leur langue de feu. Et moi, je regardais la nuit diamantée, le doute se taisait, et une voix enchantée chantait un hymne en moi, qui montait au Seigneur. Je dis, étoile d'or, merci, c'est du bonheur. Je vous crois. Iriez-vous nous bercer de vains songes, au chaste front du ciel écrire des mensonges? Ah, pour croire, faut-il voir la cité de Dieu, voir les blancs séraphins à notre horizon bleu, voir les 1000 échelons de l'échelle de flamme, compter les saints, toucher de ses deux mains son âme, et voir un yeux de chair dans un ciel transparent. J'en crois mon cœur, j'en crois la pensée, ô Dieu grand, que tu plaças dans l'homme et fis à ta mesure, afin qu'à ton ouvrage on vît ta signature. J'en crois cette pensée au rayon lumineux, qui devant le soleil ne baisse pas ses yeux, dont le regard divin traverse la planète, l'étoile scintillante et la longue comète, et s'allonge toujours jusqu'à l'infini, qui s'en va voir tes saints dans leur monde béni. Comme un pays natal, c'est le ciel et l'espace. Entre dans ton palais et te regarde en face. Et la voix de la foi me parlait dans le cœur. La voix qui dit espoir, la voix qui dit bonheur. Mais où sont donc les morts? Dis-je sans épouvante. Jérusalem céleste, ô ville éblouissante, ma pensée aussitôt te vit aux cieux vermeils, et j'allais voyageant au pays des soleils. La voici la cité radieuse, azurée, où revivent les morts. La muraille est nacrée, les toits sont lumineux, la porte de saphir pour cintre à l'arc-en-ciel. Dans ce monde d'argile, nous n'habitons pas, nous,
une si belle ville. Il faut un Dieu pour la bâtir. Nos cités aux deux murs épais, des toits d'ardoise, dans des terrains bornés qu'on mesure par toise. De pierre et de mortier, chacun s'y fait un nid. Mais Dieu ne se sert pas de ville mortier, de pierre. Ses matériaux sont la flamme et la lumière. Et son terrain, c'est l'infini. Quelle vaste cité! Le Seigneur, quand il passe, marche dans sa grandeur et trouve assez de place pour éclairer tes murs. Jérusalem de l'air, c'est trop peu de soleil, il en allume 1000. Des mondes sont à l'aise au milieu de sa ville, comme des perles dans la mer. Ah, comme vos aïeux, vos blonds enfants, vos femmes ont de riches maisons. Les escaliers de flammes vont au troisième ciel, aux espaces rêvés. Le sol de chaque rue, où, sans laisser d'empreinte, glissent les pierres rosées des anges et des saintes, à des étoiles pour pavés. Les grands ponts de saphir jetés sur les espaces, ils vont d'un ciel à l'autre. Oh, les immenses places. Une comète d'or, monument colossal, flamboie au centre. Ailleurs, c'est l'image du Père, dont la statue est faite avec de la lumière. Un monde en est le piédestal. Oh, le palais de Dieu, l'immense colonnade. 4 rangs de soleil éclairent la façade. Dans ces jardins, la mer ne ferait qu'un bassin. Notre globe a passé par sa porte. Ô merveille! Tous nos palais de rois sont des ruches d'abeilles, à côté du palais divin. Tous les anges de Dieu chantent au sanctuaire. Le Seigneur parle, à peine on entend le tonnerre, parce que le Seigneur parle plus haut que lui. Le Seigneur vient à nous. Le soleil semble pâle, et son ardent manteau blanchit comme l'opale. Le Seigneur brille plus que lui. Les voici, tous les morts, dans la cité splendide. On lit bonheur, bonheur, sur leur beau front limpide, car là-haut le bonheur ruisselle à chaque pas. Dieu, sitôt qu'un élu monte aux cieux et l'implore, en donne à pleine main, en donne encore. Il est riche et n'épargne pas. Les apôtres sont là, près d'eux sont les prophètes. Oh, salut, Daniel, David, chantez poète. Quel chant! A-t-il un nom sur terre? Qu'est-ce donc? Prière, c'est ta voix, c'est ta riche harmonie, poésie. Ah, c'est grand, Esprit Saint et génie, ils ont vos 2 flammes au front. Ils vous chantent dans les cieux, sans mots connus, sans règles, et ce ciel qui ferait baisser les yeux d'un aigle, que Dieu même adorait, semble encore plus vermeil. L'arc-en-ciel s'embellit dès que leur chant s'y pose. Chacun de ces rubans est plus vert et plus rose, et ils illuminent le soleil. Des vierges sont plus loin, leur corps subtil rayonne, les diamants des cieux, leur vertu les couronne. En suivant Jésus-Christ, elles chantent en chœur. Ma vie, ô mon Seigneur, calme s'en est allée. J'ai fait comme le lys brisé dans la vallée. Je suis morte dans ma blancheur. Le monde m'a dit, viens, ce collier rend charmante. Cette robe de pourpre et d'or est si brillante. Ce jeune homme à l'œil tendre et de bien noirs cheveux. Et j'ai fui le jeune homme. Et j'ai dit, je préfère à la robe de pourpre et d'or de votre terre, ma robe blanche dans les cieux.
malheur. Voici l'enfer, c'est la fournaise immense. Comme Dieu creusa bas la ville de souffrance, c'est qu'il craint qu'un sanglot, parti du grand puits, n'arrive à ses élus pour parler de supplice. C'est qu'il craint qu'un rayon de soleil ne se glisse dans l'enfer des damnés pour y parler d'espoir. Ah, voici les démons avec leurs ailes chauves. Je vois les jets de feu que dardent leurs yeux fauves. Quel air infect, quel sol fangeux. J'entends des pleurs, des cris sans fin partir d'un brasier qui dévore. Je vois des désespoirs que ne sait pas encore le monde des vivants, le grand maître en douleur. Tous les damnés hurlant de rage et noirs de crime veulent fuir et rouvrir les portes de l'abîme. Ils s'y brisent les doigts et le front. C'est en vain. Nul démon cependant ne garde la barrière. Ces portes ne sont ni de fer, ni de pierre, mais Dieu les ferme avec un signe de sa main. Mais pour nos morts aimés, pécheurs et faibles âmes, ne tremblons point. L'enfer n'est que pour les infâmes. Le faible est pardonné. Notre chemin est dur. Dieu voit qu'à chaque pas le pied s'y prend au piège, qu'ici-bas il n'est que les lys, que la neige et les cygnes, qui soient sans tache et d'un blanc pur. Et ma pensée allait loin, bien loin de la terre. La foi me parlait haut, me parlait seul. Alors, calme, je regardais le vaste cimetière, les 1000 sépulcres des morts, les biais qu'on descend, la terre qui retombe. Par-delà les cercueils, je vis l'éternité. Mon âme, ouvrant ses yeux, lut immortalité sur le marbre de chaque tombe.